Dâ' remma kabhârrâ, Lè', bârâsân kabbhi è jiyâ? Alhamdulillah, bârâs kabbhi, Ka'. Kacong sehat? Sehat kèya, yâ. Iyâ, sèngko' saporana ghi' ta' bisa molè bân ta' bisa akèrèma. Dina bâ'na so kacong pasabbhâr ghâllu, yâ. Iyâ, ta' arapa, Ka'. Jhâ' la kabâdâ'ân nga' rèya, lockdown. Dina engko' padâ ngartè. Iyâ la wis, Lè', kor la padâ bârâs. Salam ka kalowarga è Madhurâ kabbhi, yâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Napa ca'èpon Bapa', Ma'? Bapa' ta' bisa molè, bân ta' bisa akèrèma. Berarti mon Bapa' ta' akèrèman, ta' ngobângè kalambhi anyar, ghi, Ma'? Dina, ghâmpang mon salajâ. Tèdung, Nal, ghi' asaor kasèyangan. Dhu embu' bapa', embu' bapa', embu' bapa' ngèrèng asaor. Dhu embu'. Bâdâ apa rèya? Ma' kajâ' ta' sengken kabbhi sè asaor. Sossa, Ba, ta' andi' kalambhi anyar sè èangghuy tellasan. Enten, Ba, kèng aghâjâ'. Enjâ', Na', lakar la bhendher. Lakar la sabiyasana rèya, mon las-tellasan rèya, kodhu asalèn kabbhi. La jhâmanna lambâ', Ba, lakè'en ghi' kellar bâ'-jhâbâ'ân, Om Fajarra bi' emma'en kakè mastè èsalènè kabbhi. Mon satèya la jhâ' la jhâmanna corona enga' rèya, asalèna dâ' remma. Apa polè andi' tanè la kop-cokop ghun èkakan malolo. Berarti maghi kaulâ padâ ta' èsalènè jhughân, ghi, Ma'? Yâ, pasabbhâr, dâ' remma polè, rèng kabâdâ'ân kantha rèya. Oh iyâ. Lu entos, Lè', yâ. Yâ, Lè'. Kalambhina kaka'an ta' toman èangghuy, karo èangghuy sakalèyan. Yâ, bâ'na mon endâ' angghuy ta' arapa, dhâggi' engko' sè ngoca' ka kaka'an. Iyâ, Pa', la kalambhi marè èangghuy, nyamana kalambhi rè-karè. Engko' ta' terro kalambhi rè-karè, terro kalambhi anyar. Yâ arapa, Na', jhâ' ghi' ghântheng, tèmbhâng ta' asalèn. Yâ, mon ta' asalèn, tèmbhâng angghuy kalambhi rè-karè. Assalamualaikum, Mas Tris. Mas. Oh. Waalaikumsalam. Bâdâ apa la malem, yâ? Tao, Mas, kok ruwet buru di roma. Ruwet-ruwet dâ' remma, tapi udah. Yâ, Lè'. Ma' pas buru jiyâ dâ' remma masalana, Lè'? Iyâ, mangkana ta' buru, yâ, Mas Tris. Ra' para' tellasan nga' rèya, orèng èsalènan kabbhi, yâ sèngko' ta' èsalènè bi' tang rèng towa. Yâ, wa' tang ponakan, yâ padâ ta' andi' apa sè asalèna. Sapa sè ta' buruwâ? Tèmbhâng apokpaghân bi' tang rèng towa è roma ango'an buruwâ. Masa' carana pas buru? Ajiyâ kalèro, cara sè kalèro. Ajiyâ nyamana jhân nambâ kèr-pèkkèran dâ' rèng seppona. Dâ' iyâ, satèya rè jhâmanna panyakèt corona. Sabâdâna orèng è dhunnya rè laèp, dhâddhi kodhu ngartè, kodhu pèkkèr, bânnè pas nyaman ru-buruwân dâ' iyâ, kèr-pèkkèran rèng seppona è romana rowa. Iyâ mangkana, Mas Tris, sapa sè ta' terro mabhunga'a tang rèng towa? Iyâ sèngko' padâ terro sè mabhunga'a rèng towa. Kèng dâ' remma carana? Mangkana molaè satèya rèya bâ'na kodhu usaha nyarè lako. Jhâ' nyaghârraghi rèng seppo malolo, Lè'. Oh iyâ, mayu, Lè', ta' wet-ruwet bân ta' sossa, rèng rèya la para' sobbhuwâ. Ngala' wudu malè atèna ro cellep, tennang, yâ, pas ka masjid marèn abhâjâng. La, la patennang, la, jhâ' kèr-pèkkèran, yâ. Ya Allah. Pas dhâddhi apa sèngko' rèya? Sala ta' bisa mabhunga pas kèng masakè' atèna rèng towa. Engko' rè bâktona la mandiri, bâktona sèngko' rè nyarè usaha dâ' remma sè terro mabhunga atèna rèng towa. Sèngko' ta' molèya sampè' sèngko' bisa mellèyaghi kalambhi tellasan untuk tang kalowarga. Sèttong, wa' lakèna ta' bisa molè, bân ta' bisa akèrèman. Sè sèttong, wa' la ngambul polana ta' èsalènè. Dinah la, Lè', pasabbhâr. Kakè ghun taon sabbhâr malolo. Iyâ, Ka'. Pola talon dâ' jhâ' èjhuwâlâ, ta' iyâ, Ka'? Abbâ, ella mon talon rèya jhâ' jhuwâl. Arèya sangkolan dâri bângatowa. Mon pas èjhuwâl, taba ta' andi' apa dâ' budina. Tèngkèna iyâ, ta' iyâ, Ka'? Tao, ruwet mon dhâddhi rèng towa nga' rèya. Mayu, Ka', molè, ya' la sorè, ko' ghi' ta' masa' buka. Shalatu wassalamu alaihi. Ding, Alen ma' tadâ' molè. Pas abhuka dimma rowa? Ta' ètelpon, yâ, Na'? Lastarè, Ma', kèng ta' èkaangka'. Pola jhâ' èsarè, yâ, Ti, yâ. Torot, ra, na'-kana' la rajâ, ta' dhâggi' la molè dhibi'. Adzan. Ayo, doa bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Alhamdulillah, samangkèn dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ampon para' ngadhebbhi Lebaran, para' ngadhebbhâna Idul Fitri. Karana kabâdâ'ân kadhi samangkèn osom Covid-19, torè tan-tarètan, lè'-alè' sè andi' rèng towa sè bâdâ neng lowar negri, Malaysia, bâdâ è Mekka, torè pasabbhâr. Karna nèka musibah sè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè kaulâ bân sampèyan kodhu tarèma kalabân ikhlas. Malar mandhâr è dhâlem bârâna Covid-19 nèka dhâddhiyâ tambâna iman kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkèn nèka manossa bi' Allah Ta'ala ècoba kalabân Covid-19 sè sanget nako'è. È dhâlem ngadhebbhi hal nèka, torè kaulâ sareng sampèyan sadhâjâ ta' osa ko'-tako' sara, ta' osa ngal-bângal sara. Ngadhebbhi corona nga' mangkèn nèka, jhâ' ko'-tako' ghâllu, jhâ' ngal-bângal ghâllu. Mon bângal ghâllu, tako' kalèro. Sabhâligghâ, mon tako' ghâllu, tamba kalèro. Mon kaulâ bân sampèyan terlalu tako' dâ' corona, Allah Ta'ala èpasabâi ka'emma. Bhender? Mangkana torè, adhebbhi kalabân sabbhâr, adhebbhi kalabân pabânnya' ibadah ka Allah, belajar bersih, sering berwudu, sering munajat ka Allah di dalam masjid, iktikaf di masjid, insyaallah corona ta' kèra abit. Kanèserrè torè du'aaghi rèng seppona kaulâ sareng panjhennengngan sè bâdâ neng lowar negri, malar mandhâr èpasabbhâr bân Allah Ta'ala, karna samangkèn nèka lockdown ta' bisa alako. Dhâddhi sampèyan pasabbhâr, sanajjhân sampèyan nèka ta' ngangghuy kalambhi anyar, ta' ngangghuy songko' anyar, ta' ngangghuy sarong anyar, calana anyar, è dhâlem ngadhebbhi Idul Fitri itu pasabbhâr. Qala Amirul Mukminin Al-Imam Ali alaihissalam, "Laisal 'idu liman labisal jadida, wa innamal 'idu liman ta'atuhu tazid." Tellasan nèka bânnè andi'na orèng sè polana ngangghuy kalambhi ghântheng, kocca ghântheng, sarong ghântheng, sandal ghântheng, bânnè. Saongghuna tellasan nèka èkaandi' orèng sè to'at ka Allah Ta'ala bisa atamba, sesuai kalabân ibadah salama neng bulân soci Ramadan. Dhâddhi ibadah kaulâ selama bulan suci Ramadan, at-tarawih, at-tadarrus, iktikaf, la nèka panèmpèl saamponna neng è tellasan. Dhâddhi ta' osa sanajjhân la ta' andi' kalambhi anyar, ta' osa ngellu. Sè penting angghuy sè palèng bhâghus, aom-ro'om, pabersè, parèssèk. Karena Kanjeng Nabi jhughân rèssèk. Dhâddhi, torè è dhâlem bâdâna Covid-19, sè pas neng è bulân Ramadan sampè' ka Idul Fitri ka'dinto tarèma kalabân ikhlas dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, husnudzon dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mandhâr èpadhâddhi lastarè. Saka'dinto sakadhâr mau'idhah dâri dhân kaulâ, malar mandhâr dhâddhiyâ kamanfaatan, baik dâ' dhân kaulâ pribadi, jhughân dâ' para panjhennengngan sadhâjâ. Ma', kaulâ burung sè terro kalambhi anyar. Arapa, Na'? Ca'èpon Ustad Kisma, las-tellasan ta' parlo kalambhi anyar, sè penting ibadana. Ma' pènter, sip, jâ. Mas, kaulâ mangkèn nèka è jhâlân, kakè napa ghi' bisa narèma karyawan baru èngghi? Buh, bâ'na tellat, Dek. Arè la dinna' karyawan la bânnya' la. Padahal kaulâ cè' terrona sè alako, Mas. Kèng cè' terrona sè maghung arèng seppo, terro ngobângngaghina kalambhina tellasan. Iyâ la, toju' la. Iyâ, ta' arapa la bi' engko' bânnè coba'a yâ ghâllu yâ. Engko' terro taowa dâ' remma, apa lakona bâ'na. Èngghi. Heeh. Langkong, Mas. Yâ la. Arè angghuy la. Langsung bisa alako mangkèn. Dek, engko' kagum ongghu dâ' kalakowanna bâ'na. Bâ'na èjhellingngaghi sèngko' cora' semangat, dâ' iyâ. Ah, bi' engko' bâ'na dâ' iyâ, engko' anilai dâri kasemangatanna bâ'na. Engko' nèser dâ' bâ'na terharu. Bi' engko' bâ'na, apa yâ, papadâ maso karyawan sè laèn la. Èbèrri'na yâ gaji. Kan kaulâ sè alako kènto ghi' ollè neng saarè, Mas. Wis la, ta' osa, ta' osa ngarènaghi la. Engko' ghun abâs kasemangatanna bâ'na rèya ta' arapa la, wis ta' osa ngarènaghi la. Bi' engko' bâ'na papadâ sè laèn sè laju. Iyâ, bi' engko' bèrri' gaji, bèrri' THR. Dhâddhi la tarèma la, jhâ' ngarènaghi yâ. Oke, sakalangkong, Mas. Heeh. Pola dengan adanya rèya bisa abhânto dâ', apa nyamana? Dâ' apa sè èparlowaghi bâ'na, neng nyamana la para' tellasan yâ. Iyâ. Langkong, Mas. Iyâ. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ontong ta' iyâ, Na', ghi' bâdâ rè-karèna kaèn. Dhâddhi lagghu' ta' osa mellè. Arèya bhâi angghuy ghâbây tellasan. Ta' èngghi, Ma'. Pola apa model nga' nèka, Ma'? Emma. Oh, iyâ, Bing. Na', mon bâ'na rajâ, jhâ' lèng-mellèng nga' rowa, yâ. Oke, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakè, Na', yâ. Allah.